şaşpay kalat eken go. Biroq şarıldap gelip paykemiz kaybir yerlerde Çüntip baspay kalat eken go. Albetten akındığındın akkardın, bayken ar sözünün saktandın. 40'ta yaşın turganca 30'dağın iningen o mal dömöl çap saldın. Kılıçım var dep elime kıykırdın dağı maktandın. Bayken aytayın sözdüm büresin, aytpaymın sözdüm gülesin. Bayke 40 yaşına gelgende kılıçındı mınday koy, bayandan komustalaşıp komuzu çok cüresüme. Cungo cerine gelgende culkunu vırdap bergende akındar menen tanıştım, barынан kavar alıştım, bayanın sözdün salıştım. Irlardın dağı ığı var, ırlardın dağı çırı var, ırlardın dağı sıyı var. Ир деген жақшы nerse eken, can düynömdü sırtka çıkarat alacağım bayke tuyup al. Munu aytıp жатқан sebebim Silergen aytayın kalkım beregim, alıras bolçu bererin. Aytuğucu sözgö gelemin, mınavı komustun ap gelgen berege. Bayekeme komus boldu belege. Uvara bolup ap geldin tepkegi жоқ nemeni. Demese bayekene bak bergin bayekene çap bergin. Teminip barı vakırın tepkesi varın ap gelgin. Akın güldü düş için konuştu. En birinci biliş gerek emez be. Bulbul dayavun sozuştu. Andan keyinki masele şankıldatıp çertiş gerek komustu. Bayke munu aytıp жатқан sebebim Zamirbek ağam baş bolgon. Bir кезде tuğan bayaşı kender göz bolgon. Oşolordun ırların bayke kulağımızga kuyumuz, kuykum sözdördün uğumuz. Oşonda rastlandığın akım bolosuz, asmandığın akım bolosuz. Şaşpay ırdap жүрүңүз, jaman juman oylorda aytpay oynop жүрүңүz. Can düynügө жақшыны сактay ырдап жүрүңүz. Ал эми сиз 40 жаштагы агабыз, а биз болсо иниңиz. Агаларды көргөндө сайрай берет тилибиz. Bayken amandıkta жүрүңүз. Ырымдың ырдайм албетте муталип деген агама. Кош дөңгөлөк болмойун козголбойт билсең араба. А сиз улуң агасыз, а мен жап-жаш балада. Бирок акындык деген ушундай жакындык кылат арада. Мен силерди кандай сагындым, ырман билсең калайык байке түшүнөрсүң санаган. Ankenin önörlü bolgon jigitsin, senden özkörgüz bolup ötpögün. Men dagı estep жүрөгүн оба туğan bayaşıralın estebe Samırbek'te yatalardın duyduk. Hala toğdan sen geldin. Oşo kakış
men geldim. Ayrıkça çıktım öneri, canatan açcan termendin. Aylanayım bayanım, sen de cayladın akım dalayım. Bayattan üstüne ayttın o, 40 yaşka çıkkan kesin. Kıştı çiltep bayanım ay, bugün bilgerde jarayın. Erteden ulandım, barı şandandı, kulandım, barı tangaldan. Anday bolsa bayanım, elçitip kelgen ekensin ala to degen jergeden tetigin et turvaldarda. Eki günden beri karay uşul baş barmaktın salımdan elimden barı tangaldım. Bayatan kılsam tamaşa, bayanım negen ardandı. Suhtanıp seni karayımın, eğer de suluğu sen bolsan, oşa tabat kon elem argam. Bayanan daydı sen oyunluğun, alacağın akımlık kılıp oyunluğun. Elcerim üçün men dağı, ezili bir kankanlandım. Kırgız üçün şonday, kırıp dalay kirgirip varamdım. Kuvanış beden gülüm, boşluklar jaradım. Kalkaldım da sayradım, kızıl bilgi sabahım. Kayda dağılayım bayanım, aytanın sözün acarım. Bugüne taya geldin ayılga. Koşuğa götürüp biraz turamın. Aytaçı sözün bar bolsa men aldırıp ayılgamın. Kıykırık salıp sen bugün ağandı jakşı sınagın. Kuday taala buyursan aytıp sözdü belen da bülbülün aldından seni o çakamın. Mutalip aldım bayken jakınırap gelbey be. Adın sabah var elen uzalırdap termey be. Anday bolsa bayanım bugün aytalı sözdü güldöylü. Elder eşike çıkıp arada demne bizdi jakşı görbey be. Men dagı oylop kaldım go, bugün biz rastoy süybebe. Bayke sen karaltındın şahtası, amen ağaltındın pahtası. Tabışıp kaldı sahnadan akındardın ahtası. Ankeni çöntügümde jatpay bu tigi cuma gazının akçası. Salgandır deymin doy geçeten beri karada, dağıla Kırgızstan'ın başkası. Al cuma gazın ağavı Salaviyadan iştegen azamatlardın naktası. Oşa cuma gazı varken daim oylop jüremiz Kudaydan özü saktaça. Kadayı geldin kuvantı baykendin kapkara bolgon kaşkazı. Köründü bu gözüme baykendin oşol kaşkazı.
Байкең уйқаштарды қоторбой қайталап айтат екенсің. Егерде сен баштасаң башында, менің айтқанымды сезерсің. Уйқашты бұзбай ырдасаң, андан ұлыттық жолды бекемсің. Айтып айтпайды чынелі, бұрық айтылған сөз бекерсің. Табыңа келсең, байке бай таттусың да шекерсің. Ошо татту шекерді чайға салып жер бекенсің. Татту чай исең, албетте табыңа келіп өсөрсің. Қардайым елден баталсаң ақын болып өтөрсің. Байке жақшысысың жақшының, ақынысың бақшының. аппақ жігіт екенсің ажосынан ақшының. Өтіп кетіп барата сенің ертеден бергі қақшығың. Көркөмді жігіт екенсің көк сұлусындай ақсының. Көңілге жаққан іш болды сенің көйлің екен тастығың. Тастығың деген сөз бары байке татту сөзден тапқының. Қандай болсың емесе, баян баш құйқаштарығың өтөлі. Баш құйқаштарған өтөлі, екі өбістен шаршадың елдің талып кетті көтөні. Андай болсың мейліше, таң атқын жаңырдайбыз, егер талыса дағы өтөні. Байке шамду жамдың ырылдайлың ырылардың болбосын бүгін бекере. Обаң ақындың салты бойынша бүгін айылдан ырдап кетелі. Түгөнбесін ешқашан түрдің ырдын есебе. Ардайын жүрсің шындай елдің аралап, ақын дой мекені. Жашоңдың ешбір қиналба, жашоңдың болсын бекеме. Обаң андай болса ояныма, бұйырсаң шындай сайрап кетелі. Байке чиеленген тамырлы чиркейдің деле қаны бар. Оба көй-көйлің ұшсаң өтіліп, көпіліктің да жаны бар. Ийлеңді чөлден жоғытсаң издесең бір күн табылар. Қайтышқа түссең ошондой ақындың дайын бағы бар. Құрған адам жалқода білсеңер, құмырсқаның тамы бар. Жолда қалғандай жыртылып, жыландың сыртқы қауы бар. Игілік балким жаратат, инеліктің делең алы бар. Оба тура айтасың расчың, жөргөлөгөн нерсенің бар жоғының жаны бар. Оқуй керемет жашоң ушундай кенендин деле тары бар. Жабырға салған адамдың ошо жалқының деле бағы бар. Байке, табият деген ушундай таң қаласың несіне? Қартайғандан расчың қайғырасың өсіңе. Байке, сауатыңды билбеймін, бирок салгым келет эсиңе. Ешқандай нерсе тең емес, қарарған екі көзіңе. Империялар құлаған ишене бербе өзіңе. Сен дағы жабырға салып байкеңді, алашы жалына бербеңең өзіңе. Уйқа
сөздөр кайда калып баратат. Ошондуктан байке баялым сабакты токтотуула бырдай береле. Комустун бөрүн карачы кура бырдай береле. Жакшылыктын элимен сура бырдай береле. Дасторконду кең жайып, бар кубатын тең жайып, Бектур деген агамдын пейлинден элин аяп, акындар деген ушундай абалап келген жел каяп. Ал эми Бектур байкемдин тоюнда жакын адамдар келиптир. Өкмөттөн иштеген асыл адамдар келиптир. Ырдаса мына ыры бар баатыр адамдар келиптир. Биринчи ырчың агамды байке туруп койчу орундан, кыссам болобу колуңдан. Ырларың сонун экен коң эч убак кетпейт оюмдан. Буйурса Кыргызстанга барыңыз, койду мындай коеюн, тайым болсун союлган. Aman esen жүрүңүз, ак тилеги коюлган. Экинчи тетигил жакта турат го, ырдаган ырдың угат го. Жумагасың агабыз бүгүн жуурулду кыргаң салабыз. Алтынын бери байекең акын балдардын караңыз. Ала тоонун белинен ашып келген балдарбыз, басып келген балдарбыз. Силердей журтту көрсөк деп шашып келген балдарбыз. Кармактын ырдын казанын казып келген балабыз. Жакшылардын баарысын жасып келген балдарбыз. Дал ушундай жандарбыз, агарып атчы таңдарбыз. Сизди байке десем жарашпайт, ата деп айтсам болобу? Анкенин атам менен, куракташ атам менен ынакташ болуп жүргөн адамсыз. Буйурса борунду жолдо барарсыз. Ата деген ушундай, колуна конгон кушундай. Жакшы адамды жамызыр сыйлап алалым утурдай. Жакшы адам деген ушундай, колуңдан учпаса болду кушундай. Тирүүлүктөн адамдар сыйлашып алсак эң сонун, жакшылардын ушинтип ырдашып алсак эң сонун, кучакташып албетте жыргашып алсак эң сонун. Агайын кыргыз эл сонун, Жунго деген жер сонун, жулкунуп аткан мен сонун. Адабиядан иштеген алтыныма байке сен сонун. Байке сага дагы рахмат. Сени бул жерге чакырган мага дагы рахмат. Уйкашты бузган мынабы ага дагы рахмат. Ага берген булакта бар сөзүңдү байке бай кабыл алам дой кубаттап. Желбиреп турсун ары качан, ушул жуңгоонундайым желеги силер үчүн ырдаган акындын болсун, өнөрүң акындын болсун. Белеге халкым амандыкта болгула, биз жатаканага барып эс алсак, эртеңки күндө буйурсаң эргип ырдап берелиге. Bayaqdan özüm aytkanday ошол жумурда элинде жашаган кыргыз эмеспи. Ушул кыргыз элдеринде жашып жаткан белестен айтып жатат кеңеште. Кандай болсо туугандар